Allez, bonjour à tous, bonjour à toutes, j'espère que ça va bien. J'espère que vous êtes en forme, que tout le monde va bien, que le Racing va bien. Vous me manquez tous, hein. Allez, j'attends que ça se connecte un peu. On est 47, on va monter un peu là. Bonjour Louise. Bonjour, salut tout le monde. Aujourd'hui, séance cardio, hein. Donc c'est pour tout le monde, hein. Débutant jusqu'au confirmé, hein. De l'amateur jusqu'au marathonien, donc c'est pour tout le monde. N'hésitez pas à appeler vos amis à dire de venir. Plus on est nombreux, plus on est fou, mieux on travaille. Bonjour France, j'espère que tu vas bien. Allez, ça augmente tranquillement. Bonjour Hervé. C'est gentil, merci. C'est France, hein, c'est ça. Merci France, c'est gentil. Moi aussi, je suis content de passer une heure avec vous. En plus, aujourd'hui, ça va être un peu fun, hein. Playlist un peu disco. On va danser un peu. Enfin, vous allez danser un peu aujourd'hui, hein. Séance cardio, hein, donc on va faire monter un peu le cœur. Petite info, chacun va à son rythme, hein. Chaque personne a son rythme. Parce que le cardio montre plus ou moins rapidement en fonction des gens. Donc, pas de souci, chacun son rythme. Moi, je vais peut-être accélérer un peu, vous ralentissez, ou l'inverse. Si je vais passer vite, vous accélérez sur les mouvements, aucun problème. Il y aura besoin de 2 bouteilles d'eau, s'il vous plaît. 2 bouteilles d'eau ou 2 poids, en fonction de ce que vous avez. Si vous n'avez pas, 100 poids, ou sinon un sac avec des affaires dedans, c'est pareil. Donc, des poids, bouteille d'eau, bouteille de vin, n'importe quoi, mais il va nous falloir 2 bouteilles. Voilà, et un tapis, évidemment. Et une chaise ou un bout de mur pour travailler juste un peu sur les jambes. Allez, encore 1 minute et on attaque, hein. On est 70, c'est parfait. Bonjour, bonjour. Salut Clarisse. Bonjour Nada. J'espère que vous allez bien. Ah, Delphine qui vient se connecter. Super. Coucou Anne. C'est mon père. Salut papa. J'aime bien vos playlists, merci, c'est gentil. Vous les partagez? Oui, tu viendras, venez sur mon compte Instagram après, je vous les donnerai, c'est sur Deezer, hein. Après j'espère juste que Instagram va pas couper le live parce que ça peut arriver pour les droits d'auteur des musiques. Ça arrive à mes collègues. Notamment William, hein, pour pas le citer. Allez, on va commencer, hein, je vois que vous êtes nombreux et nombreuses. On va être parti. On va échauffer juste les épaules, là. On échauffe juste les épaules. Dites-moi si vous m'entendez bien avec la musique là. Je laisse la musique à peu près à ce niveau-là de son. Dites-moi si la musique ça va, si ma voix ça va. Si ça va pas, j'augmente soit la musique, soit ma voix. Dites-moi. Avec un pouce pour me dire si ça va. Il y a un pouce, super. Alors en plus la musique là vient. Encore. Échauffez juste les épaules, hein, pour le moment, vers l'arrière. Puis vers l'avant. Ok, on va être parti. Allez, pour ceux qui viennent d'arriver, on se dépêche, hein, on est là. On échauffe juste les épaules, là. France 98. Zizou. Allez, on est parti, hein. 1 heure ensemble, on va kiffer, on va travailler, on va souffrir un peu. Il y a la famille Chekroun, il y a la famille Gérard, tout le monde est là. Allez, on est parti. Avant, arrière. Avant, arrière. Allez, on enchaîne. Vers l'avant, vers l'arrière. Eh, n'hésitez pas, hein. C'est débutant ou confirmé, il n'y a personne qui a d'excuses. Pas d'excuses, on y va, on y vient. Appelez vos amis, appelez tout le monde, on doit monter beaucoup plus haut que ça, là, hein. Allez, on enchaîne, hein. Là, côté, pied, largeur de bassin, jambes fléchies. Et là, je viens faire des rotations vers l'avant, ça va faire monter le cœur tout de suite, là. Encore. Vu ton... Encore. Allez, on y va. On accélère. Encore. Vers l'avant. Là. Là. Vers l'arrière. On accélère. Allez, plus vite. Encore. Encore. On monte un tout petit peu la musique. Encore. Là. Allez, on y va. On pense à bien souffler par contre, hein. Encore. Et vers l'avant. Là. Là. Coup de hauteur d'épaule et tout de suite vers le ciel. Là.
Comme la Coupe du Monde, on a gagné la Coupe du Monde, on y va là. Hein. Encore. Encore. France 98, France 2008, 18, je crois que c'est ça, 18. Encore. Là, ça passe vite. Encore. Allez, allez. 5, 4, 3. Si des douleurs d'épaule, vous montez pas trop, vous restez là, il n'y a pas de souci. 2, 1 et on relâche, on souffle, on relâche l'épaule tout de suite. Tout de suite, et là. On lève le pied, on lève le bras. À chaque fois, on enchaîne. Là. Allez, 1, et 2, et 3. Encore. 4, et 5. Allez, on accélère. 6, et 7. Encore. Allez, 8. Allez, mets du rythme. Hein. Si t'es confirmé, tu accélères. Là. Pour les marathoniens, on peut accélérer. Hein. Pour les gens plus amateurs, moins confirmés, il n'y a pas de souci, on va moins vite. Si douleur épaule, vous n'êtes pas obligé de monter le bras si haut, vous faites ça. Ok, on est parti. On accélère. Encore. Allez. Là. Attention au dos, hein, il ne doit pas pencher vers l'avant. Hein. C'est juste le bras qui monte avec la jambe qui se lève. Là. Encore. 5, 4, 3, 2, 1. Et on relâche, on souffle. Soufflez un peu, ça va commencer à faire monter le cœur. Est-ce que tout le monde va bien pour le moment? Est-ce que ça va? Ouais, on est nombreux, là, on est nombreux aujourd'hui, c'est bien. Allez, talons-fesses. Alors, talons-fesses, soit en sautillant. Si douleur au genou, on vient là, sur les côtés. On ramène talon à la fesse et on cède des bras. Le dos, il reste bien droit. Donc, soit le classique, en sautillant, mais si douleur au genou, au dos, là. Sans impact au sol, là. Encore, là. Encore. Continuez, petite technique. Hop, là, on continue. Là, encore là. Pour ceux qui font sans impact, on utilise des bras là sur le côté. Hein, là. Encore là. Encore. Allez, encore. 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 Montez de genoux. Donc soit avec impact, là. Comme ça. Soit sans. Et on cède des bras, là. Encore. Encore. Allez, on sourit, on est samedi, on se lâche, hein, talons fesses, on alterne. Talons fesses, montée de genoux. On va faire monter le cardio là. Hein. On doit vous voir transpirer à travers l'écran là. Ça doit suer. Là, ça doit transpirer. On y va encore, là. Hey, hey. Là, là, là. Encore. Encore. Là. J'avais prévenu, hein, on va s'éclater aujourd'hui. Hein. On va décoller un peu. Encore. Encore. Hey, montez de genoux tout de suite. La musique va revenir. Vous inquiétez pas. Encore là. Sur le côté. Attention de ne pas monter les genoux trop haut. Pour pas tirer dans le bas du dos. Là. Là. Si on peut, on monte au haut. Si on n'a pas de douleur, là. Encore. Là. Et si on a des douleurs, sans impact. Encore. Encore. Allez, allez. Encore. 5, 4, 3, 2, 1. Et on relâche. Soufflez. Marchez un tout petit peu pour faire redescendre le cœur. Prenez à bien souffler pour faire redescendre le cœur. Coucou ma Linda. Super tes lives, hein, Linda. Pour ceux qui se demandent, c'est pas du gin tonic. Arrêtez avec ça. Mon côté, là, tout de suite, on enchaîne. Encore. Vers l'avant, vers l'arrière. Pas trop vite pour le moment. Pas trop vite, pas trop vite. Allez Christine, on lâche pas. Encore. Là. Allez, on y va. On est attaqué dans la famille. Super Caro. Allez là ma championne. Là, vers l'avant. Vers l'arrière. Encore. Allez, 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 allez. Hey, top. 3, 2, 1, on accélère. Boum. Encore. Allez, encore. Avant. Encore. Pense à souffler. Tu souffles pas, tu retiens ta respiration. Souffle. Coucou Jean-Paul, coucou Joyce. J'espère que vous allez bien. Joyce, pardon. Encore, là. Merci pour le mot, hein. Jean-Paul et Joyce, merci pour le mot d'hier. C'est très gentil. Là, vers l'arrière et vers l'avant. Là. Et on relâche son souffle. Moi, ça monte, hein. Faut que ça monte pour vous aussi, hein. Talons fesses, là, tout de suite. Là. Encore. Le dos droit, on regarde devant. Pas là, hein. Là. On grandit au maximum. Encore. Là. Montez de genoux. Encore. Là. 5, 4, 3, 2, 1. Jambes fléchies là. J'inspire au-dessus. J'inspire en dessous. J'inspire au-dessus. Là. Allez, t'enchaînes tout de suite. Là.
T'inspires et tu souffles quand tu ramènes les bras vers toi. Là. Ok, là. Encore, va. Encore, au-dessus, en dessous. Encore. Encore. Allez, va. Oui, au-dessus, en dessous, au-dessus, en dessous, au-dessus, en dessous, au-dessus, en dessous. Allez, allez, encore, là. Et tu relâches, tu souffles. Tout de suite, on enchaîne vers le haut, là. La pause, ça sera pour tout à l'heure, là. Encore. Là, attention, pas monter l'épaule, le bras, pardon. Trop haut. Salut Max. Ça va Max? Là. Là. Merci d'être là Max. Là. Avant, arrière. Coup de hauteur d'épaule. Là. Encore. Là. Hey. Oh, là, t'accélères. Encore. Allez, encore. Ouais, déchaînez toujours moi. Encore. 5, 4, 3, 2, 1 et tu relâches, tu souffles. Soufflez un peu, hein. Soufflez, buvez un peu de l'eau. Déchaînez ce matin. En fait, Christine, moins je dors, plus vous êtes dans la mouise, parce que plus je vais être à fond. Hein, ceux qui me connaissent, moins je dors, mieux je suis. Allez, on va être parti. Pied largeur de bassin. J'inspire en descendant et je souffle en montant. Là. 1, 2, 3. Allez, 4. Encore. Là. Encore. 5. 6. Allez, 7. Pense à avoir le dos droit. Regarde face à toi pour avoir le dos droit. 8. Encore 2. 9. Et 10. Tu relâches. Largeur épaule en ouverture canard. Là. Comme ça. 1. Et 2. 3. 4. Et 5. Tu peux utiliser les bras. 6. Et 7. Et 8. Pense à souffler quand tu montes. Là, t'entends pas souffler. Et dernière. Et tu relâches. Tu souffles. Et tu souffles. Yo Basile, bien? Coucou Louise. Allez, on enchaîne. Hein. Coucou Lucré. Allez, là, largeur épaule, en ouverture canard, là. Encore, là, on rajoute les adducteurs à l'intérieur des cuisses. On recommence là. Oui, je chante mal. Encore. Allez, encore, va. Descendez pas trop bas pour ceux qui ont des problèmes de genoux. Là, ça suffit. Pour ceux qui veulent, on descend le plus bas possible. Et on y va. Encore. 3, 2, 1. Et tu relâches. Pied largeur de bassin. Et on repart. 1. Allez, c'est cardio, ça enchaîne. On sera fatigué après, on aura tout le temps de dormir, c'est le week-end. Il n'y a pas de télétravail, hein, pas d'excuses. Me dites pas que vous travaillez. Hein. Encore. 3, 2, 1. Et tu relâches, tu souffles. Comme je te disais au début, chacun son rythme. Hein. N'allez pas trop vite. Ça arrive, Basile, de la folie après. Buvez un peu d'eau. Coucou Anita. Allez, buvez un peu d'eau, tout va bien pour le moment. Soufflez bien, on va être reparti. Regardez bien le mouvement nouveau celui-là. Largeur épaule, ouverture canard. J'inspire là, je souffle, coup de pied vers l'avant. Intérieur du pied pour les footballeurs, là. Tac, j'inspire et là, j'inspire et attention à votre bassin. Il ne doit pas se faire une rotation. Hein. Il reste fixe, tac. Tac, maîtrise ton mouvement, on va pas trop vite. Là. Encore, là. Encore. Allez, encore, j'accélère un tout petit peu la musique. Coucou Béatrice, coucou Vincent. Là, 1. Encore. Allez, 2. Coup de pied vers l'avant, footballeur, là. 3. Et 4. On rajoute les adducteurs, en fait. Le fait de travailler en jambes tendues, comme ça, tu rajoutes un travail au niveau de tes adducteurs. Là. Encore 2. 1. Et 2. Tu relâches le souffle. Ça va pour tout le monde. On lâche pas, hein. Allez, on est reparti tout de suite. Bon, un peu d'eau, souffle un peu, on lâche bien les bras. Là, on repart, pied largeur de bassin. T'inspires, tu souffles en montant. Là, encore, là, encore, là, encore, là. Tu souffles en montant, pas en descendant, en montant. Là, et on repart tout de suite. Largeur épaule, ouverture canard. Là, 1, et 2, et 3, et 4. Là. Encore. 3. Allez, 2. Allez, 1. Tu finis, tu restes en haut. Et tu relâches. Tu souffles un peu, tu libères un peu les jambes, un peu les bras. Et tout de suite,
largeur épaule, pied largeur épaule en ouverture. Tu descends là et tu restes. Non, tu ne remontes pas, tu restes en bas. Là, je me rapproche, reste en bas, là. Reste en bas. En fonction de tes douleurs au genou, tu descends plus ou moins bas. Pas grave. Et là, tu accélères avec les coups de poing vers l'avant. Et on accélère. Boum. Encore. Tac, tac, tac. Encore. Encore, tu peux alterner. Uppercut, crochet, direct. Uppercut, crochet, direct. Uppercut, crochet, direct. Encore 5, 4, 3, 2. Ça va chauffer là. 1. Et relâche, remonte, souffle. Ouh. Chacun son rythme. Hein. Si vous lâchez avant, il n'y a pas de grave. C'est pas notre genre de lâcher. C'est ça, Christine. C'est ça que je veux entendre. Regardez, je commence à être rouge comme vous, hein. Ça transpire. Allez, on est reparti, même chose, là, largeur épaule, ouverture canard. Tu restes en bas et boum, tu accélères, là. Je vais mettre là, tu vas mieux voir, là, encore. Imaginez quelqu'un que vous n'aimez pas en face, à mon avis, vous allez taper beaucoup plus fort. Et beaucoup plus rapide. Ah, je vous vois, vous accélérez, là. C'est ça que je veux voir, encore. Allez, 5. Allez, 4. Allez, 3. Allez, 2. Allez, 1. Et tu relâches, tu souffles, tu remontes. N'oubliez pas, il va falloir, bonne énergie, merci Loane, il va vous falloir 2 bouteilles d'eau ou 2 bouteilles de vin, hein, pour ceux qui boivent très peu d'eau, ou 2 poids, si vous avez des poids, c'est encore mieux, ou rien si vous avez des douleurs à l'épaule ou au coude, hein, comme Marivonne qui m'a envoyé un message juste avant, hein, n'hésitez pas, pas grave, pas de poids. Ça sera pour tout à l'heure. Maintenant, il vous faut un bout de mur ou une chaise. Moi, je prends une chaise, comme ça vous allez mieux voir. Là. Face à la chaise, on va juste monter pointe, descendre talon comme la dernière fois. On monte pointe, mais on met plus de rythme que d'habitude. Là, on est sur une gym tonique. Donc, monte pointe, descend talon, monte pointe, descend talon. Tu restes pas en haut, tu restes pas en bas. Là, enchaîne. 1, et 2, et 3. Tu montes pointe, tu descends talon, basculant les fesses vers l'arrière. On serre les fesses quand on remonte. Oui, Christine, exactement, c'est ce que j'allais dire. Du rosé, Eric, ouais, ça marche aussi. Mon père qui dit des bêtises. Là, on monte pointe, on descend sur les talons. On monte pointe, descend talon. Monte pointe, serre les fesses, exactement, Christine. Et tu souffles quand tu montes. T'inspires là, et tu souffles quand tu montes. T'inspires en bas, et tu souffles quand tu montes. Tu peux tendre un peu plus les bras, si tu veux rajouter un étirement. Encore. Encore. Monte pointe, descend talon. Allez, encore 3. Encore 3. Allez, encore 2. Encore 1. Et tu relâches. Ça va chauffer dans le mollet, hein. On fait un travail contraction, étirement du mollet. Allez, on est parti là. Là, regarde bien. Plus dur que d'habitude. Tu tends la jambe vers l'avant, vers l'arrière, tu ramènes côté. Avant, arrière, ramène côté. Avant, arrière, ramène côté. Pied, il est comment le pied? Il est flex. Super rythme, merci. Allez, on continue. Pied flex, là. Avant, arrière, tu ramènes côté. Avant, arrière, tu ramènes côté. Encore, tu vas sentir, on vient travailler tous les muscles de la jambe. Quadriceps devant, ischio vers l'arrière. Adducteur, abducteur, côté, petit, moyen fessier. On repart là, là, là. Et on a travaillé le grand fessier tout à l'heure. Donc, c'est parfait. Arrière, et tu ramènes côté. Et tu relâches, on change de jambe. Donc, vous pouvez rester du même côté, vous. Hein. Là, avant, arrière, et côté. Avant, pense à te grandir au maximum. Arrière, et côté. Encore. Je vais le mettre là, vous allez me voir. Avant, arrière, et côté. Là. Avant, arrière, et côté. Attention, le bassin reste fixe. Avant, arrière, côté. Encore. Là. Avant, arrière, et côté. Encore. Avant, arrière, et côté. Et relâche, souffle. Est-ce que ça va toujours? Merci pour les cœurs. N'hésitez pas à me mettre des pouces, des cœurs pour me dire si ça va toujours. On boit un peu d'eau, on souffle un peu. On s'essuie avec une serviette si besoin. Allez, on va enchaîner si ça va. Mettez-moi juste si ça va. Dites-moi là, hein, si ça va. Super, merci. Ok, Delphine, super. Super, si ça va, on va être reparti là. Et largeur de bassin, jambes fléchies, là. T'inspires, tu ouvres, tu souffles, tu ramènes, coude, hauteur d'épaule, là. Inspire, ouvre, souffle, ramène. Inspire, ouvre, souffle, ramène. Inspire, ouvre, souffle, ramène. Et tu peux monter le rythme, là. Encore. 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 Tout va bien, ça mord, super bien. Encore. Allez, on accélère. Encore. 1,
Et 2. Et 3. Et 4. Et 5. Top Marco. Et 6. Et 7. Et 8. Et 9. Et 10. Tu relâches. Ouh, ça chauffe dans les épaules. Tu relâches, tu relâches. Souffle un peu. Pied largeur épaule. Ouverture canard. Tu restes en bas. Et boum. Encore. 4. Allez, accélère là. Boum. Si on est habitué au cardio, on accélère beaucoup plus vite. On peut accélérer, regardez, beaucoup plus vite. Là, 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 là. Boum, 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 boum. Si on n'est pas habitué, on ne descend pas trop bas. Et on va à son rythme. Le but, c'est de faire monter le cœur, de sentir que le cœur monte. Et de rester. Encore. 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 Allez, 5, 4, 3, 2, 1. Et tu relâches, tu souffles. Récupère. Souffle. Parfait, une bouteille de rosé. J'arrive pour l'apéro du coup, bien. Soufflez, buvez un peu d'eau. Hein. Marchez un peu, libérez les jambes, libérez les bras. Dites-moi si ça va toujours. Petite info, il n'y aura pas d'étirement ce soir. Aujourd'hui, pas d'étirement. On se concentre cardio, cardio, cardio. Ok? Et renfort musculaire. Si vous avez des questions sur les étirements, vous me les dites à la fin. Vous les ferez dans 1 heure ou dans un quart d'heure après le cours. Hein. C'est important des fois de ne pas le faire juste après le cours, puisqu'on aura quand même bien chauffé les muscles. Donc des fois, il faut faire redescendre le cœur en température, ok? Bon, je vais vous faire la petite démo. Là, on est reparti talon-fesse et tu rajoutes bras sur les côtés. Pour tout le monde. Là, talon-fesse et bras sur les côtés. Je vais vous faire encore. Là. Michael. J'étais obligé. C'est nul. Encore. Là. Ah, je vous avais dit on se lâche, hein, c'est samedi. Ouais, on s'en fiche, hein, on se lâche. Hein. Michael, il est là. Je ressemble ou pas, Michael? Ça passe ou pas la ressemblance? Là. Allez, accélère, encore. Là. Encore. Là. Oui, et accélère. Et boum. Encore. Encore. Allez, va. Encore. Et là. Oh. Encore. Encore. Hey. Encore. Hey. Encore. Et tu peux accélérer là. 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 Encore. Hey. Et tu relâches, tu souffles. Allez, on prend bouteille d'eau ou haltère ou ce que vous avez ou sans rien. Là on attrape. Attention quand vous attrapez en bas, si elles sont posées en bas, fléchissez dans les jambes et on attrape là. Hein. On ne vient pas pencher vers l'avant pour pas tirer dans le bas du dos. Pied largeur de bassin. Je vais me mettre comme ça, vous allez mieux voir. Jambes fléchies là. Paume de main vers le ciel, coude collé au corps. J'inspire et je souffle là. 1. Encore 2. Allez, encore 3. Paume de main vers le ciel. Tu souffles quand tu remontes. 4. 5. Et là. 6. Encore. Va. 7. Super. 8. Encore. Va. 9. Encore 1. Et 10. Tu relâches. Tu souffles. Je peux le faire. Je rigole. Haltère au niveau des épaules, je penche légèrement vers l'avant. Là, regardez bien. Juste légèrement penché vers l'avant, jambes fléchies. J'inspire et je souffle, je tire les coudes vers l'arrière. Planté de bâton, là. 1, 2, 3. Presque aussi bien que Choukri, c'est un compliment, merci Christine, mais je suis pas sûr. Je t'assure que c'est pas. À mon avis, non. 1. J'ai encore des progrès à faire là. 3, 4. Encore. 5. Et 6. Et encore 7. Va chercher. Si tu as des douleurs au coude, tu tends pas le bras, tu t'arrêtes là. 8 et 9 et 10. Tu relâches, tu remontes et tu relâches les fonds en gardant les haltères dans les mains. Garde-moi les haltères ou les bouteilles d'eau ou rien. Tu peux le faire sans rien. Jambes fléchies, pieds largeur de bassin, buste penché vers l'avant. T'inspires et tu souffles là. 1. Allez, encore 2. Le menton, tu colles à la poitrine pour libérer le trapèze cervical. Là. 4, 5, 6 et 7. Encore, va. 8. Encore, 9. Et 1. Et 10, tu relâches. Tu serres bien les fessiers. Hein. Je veux pas que le bassin bouge. Et tu relâches, tu souffles. Ouh. Pied largeur de bassin, coude collé au corps. Là. J'inspire et je souffle. Je monte les coudes à hauteur d'épaule. Attention, tu montes pas ton coude plus haut que l'épaule. Là, pas plus haut que ça. Sinon, tu tires sur... On avait dit quoi la dernière fois? Acromioclaviculaire, la petite articulation de l'épaule. On tire pas dessus. Donc là, le dos bien droit, tu regardes bien en face. 1. Tu souffles quand tu montes. 2. Encore. 3. 4.
7. Tu peux mettre plus de rythme si t'as pas mal à l'épaule. Hein. 8, 9. Allez, et dernière. Et tu relâches l'épaule. Souffle bien. Encore. Relâche bien les épaules. Et on repart. Pied largeur de bassin. Jambes fléchies. Paume de main vers le ciel. Là, regarde bien. Là. Paume de main vers le ciel. J'inspire. Et 1, 2. Encore va. 3. Encore va. 4. Encore va. 5. Allez. 6. Super. Popeye les biceps. 7. Encore va. 8. Encore va. 9. Serre bien les fesses. Le bassin ne va pas bouger. Hein. Et une dernière. Là. Dernière. Va. 10. Tu relâches. Et là, tu relâches. Tu souffles. Hey. Là. Tu penches légèrement vers l'avant, altère au niveau des épaules, buste penché vers l'avant et on enchaîne. Prends pas de pause tout de suite, je te vois. Là, tu enchaînes. J'inspire et tu souffles quand tu vas tirer vers l'arrière. 1, 2. Allez, 3, Prince. Pour ceux qui connaissent, la base, hein. Que des meilleurs hein, aujourd'hui. Hein. Encore. Allez, 3. Allez, 2. Allez, 1. Et tu relâches, tu comptes. Et on peut se lâcher, hein, oh. Je suis pas que le coach. Allez, hein, on est samedi, on se lâche. Là. Allez, jambes fléchies, buste penché vers l'avant, j'inspire. Et côté. Monte pas trop haut, pas plus haut que les épaules, ça sert à rien, tu vas t'abîmer l'épaule. Là, si tu veux augmenter la difficulté, tu gardes les bras tendus tout le temps. Et tu peux rester là pour ceux qui veulent rajouter de la difficulté. Et tu fais des petits mouvements, tu vas voir, ça va chauffer 10 fois plus. Encore, là. 1, 2, 3. Ceux qui ont mal aux épaules, là. Tu fais juste là. Ça suffit. Et 4. Et sans haltère. 5, 6, 7, 10, 9. Et 10. Tu relâches. Ouh. Et on repart. Pied largeur de bassin, jambes fléchies, coude collé au corps. T'inspires. Et là, hauteur d'épaule pas plus haut. 2, 3, va encore. 4. Allez, on enchaîne. 5. Allez, 6. Et avec le sourire. 7. Ça va, pas facile. 8. Trop facile. 9. Et 10. Maintenant qu'on est des champions, championnes, c'est facile. Là, tu souffles. Ouh. On a oublié celui-là. Triceps, là. Tu penses vers l'avant. Je rigole, on l'a fait. Et faut suivre. Est-ce que ça va toujours? Dites-moi, il reste une série. Hein. Buvez un peu d'eau, soufflez. Wish to be my girl. Est-ce que ça va toujours? Dites-moi, pouce, il reste une série, pouce. Ah, il y a des cœurs, ça veut dire que ça va. Est-ce que ça va toujours? Dites-moi vite, qu'on puisse enchaîner sur la dernière série. Ok, ça va, donc on va pouvoir enchaîner. Pied largeur de bassin, jambes fléchies. Paume de main vers le ciel. Là, et t'inspires, tu souffles quand tu montes, là. Encore. Et là, tu montes. Allez, va. Encore. Super. Encore. 3. Allez, 4. Tends le bras complètement si t'as pas mal. 6. 7. 8. Super, tout le monde me répond. Magnifique. 9. Et 10. Tu restes en haut. Et hop. Tu restes en haut. Tu restes là. Ah, ça va être dur à vous montrer là, mais tu restes là en haut. Encore là. Tu restes, ça va contracter le biceps. Tu vas sentir. Travail statique. Là, tu restes. Allez, 5. 4, 3, 2, 1, et tu relâches, tu ramènes et tu relâches l'épaule. Buste penché vers l'avant, jambes fléchies, là. Altère au niveau des épaules, t'inspires, et tu souffles, tu tires vers l'arrière, là. 2, allez va, 3, allez va, 4, 5, serre les fesses, le boost, il penche pas comme ça, regarde, fléchis bien dans les jambes. Va pas trop vite, plus tu vas vite, plus ça va bouger. 8, 9, là, et 10, tu relâches. Ouh. Souffle bien. Très bien Nico, super, merci, super les pouces. Fléchis dans les jambes, buste penché vers l'avant. Là t'inspires, et encore. Attention, si tu veux rajouter de la difficulté, tu restes là et tu fais des petits mouvements. C'est plus dur, là. Encore. 5, 4, 3, souffle quand tu montes. 2, souffle. 1 et tu relâches. Allez, tout de suite. Pied largeur de bassin, coude collé au corps. Là, t'inspires. Et 2. Et 3. Encore 4. Encore 5. Encore 6. Et va. 7. Encore 8. Encore 9.
Encore. Et 10, tu relâches. Ouh. Tu peux poser les haltères, on n'en aura plus besoin. Haltères, bouteille d'eau, bouteille de vin. Enfin, tout ce que vous aviez, vous pouvez les poser. Coucou Suzanne, coucou Sophie. Ça va toujours? Allez, buvez un peu d'eau, on est reparti. Non, 2 secondes. On boit, on boit. C'est pas bientôt fini, mais il reste 30 minutes. Exactement, il reste 25 minutes d'effort. Et après, comme d'hab, petite surprise à la fin, petite détente. Pas d'étirement, mais détente. Sauf respiration. On va faire redescendre le cœur tranquillement à la fin. Donc on lâche pas. Allez, on reprend là, tout de suite. Amen. Amen. Allez, go, là. Encore. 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 Allez, samedi. Il n'y a pas d'excuses. Vous n'êtes pas fatigué le samedi, c'est pas possible. Allez, pas de grasse mat, hein. Allez, go, on y va. Encore, là. 5, 4, 3. Et tu rajoutes le bras tout de suite. Là, avant, arrière. Avant, arrière. Tu fais le choisi. Soit l'avant, soit l'arrière. Je préfère l'avant, moi perso. Vers l'arrière, ça me tient dans l'épaule. Alors on va vers l'avant. Pour ceux qui veulent. Et pour ceux qui préfèrent l'arrière, ils vont vers l'arrière. Yes, Yelena. Tu vas au ski, super. Pas pour le ski, ouais, ça chauffe, hein. Là, tout de suite. Pour tous les sports, c'est très important, hein, ce cours. Travaille le muscle du cœur, pardon. Le premier muscle à travailler, c'est celui-là. Encore, là. Et vers le haut, là, en talon fesses, là, et en haut. Amen. Amen. Allez, sur de la musique, là. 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 Hey. Hey. Encore. Hey. Hey. Encore, là. Hey. Hey. Encore, là. Là. Encore, là. Et tu relâches, tu souffles. Et tu souffles. Souffle un peu. On va repartir sur les cuisses avec les bras. Est-ce que ça va toujours? Coucou Catherine, super. Pied largeur d'épaule, ouverture canard. Là, tu restes en bas. Reste en bas. Et là, coup de poing. Coup de poing. Ceux qui veulent rajouter de la difficulté, ils font coup de poing et ils avancent en même temps. Là, où ils font que avancer. Regardez, comme ça. J'avance, je recule. J'avance, je recule. C'est beaucoup plus dur, ça peut tirer dans le bas du dos. Si ça tire dans le bas du dos, on reste là et on fait là. Encore. Tu souffles. Encore. Là. Allez. Encore. Amen. Amen. Allez, va. Lâche pas. Encore. Allez, 5. Allez, 4. Allez, 3. Allez, on accélère. 2. 1. Et tu relâches, tu souffles. Amen. Amen. Souffle bien. Ouh. Plus les bras. Ah si, Béa, je sais que toi tu dois travailler tes bras. Allez, on souffle bien. Là, pied largeur épaule, ouverture canard, tu restes en bas. Et cette fois-ci là, regarde bien. Tu fais une rotation avec tes mains comme ça. Un peu comme Claude François pour ceux qui connaissent. Là, hein, on se rapproche pas trop de la tête, sinon on va se mettre un coup. Là. Et on accélère à mon top. Là, tranquille au début, tranquille. N'accélère pas tout de suite, c'est à mon top. Encore, attention, top. Et là on accélère. Allez, va. Encore. Encore, là, regarde. 5. Encore. Allez, accélère. 4. 3, souffle. 2. 1. Et tu relâches, tu souffles. Soufflez un peu, relâchez un peu. Ouh, est-ce que ça va toujours? Est-ce que ça va? Les petits pouces. Écoutez-moi ça, on rentre dans le disco là, ça y est les filles. Vous allez pouvoir commencer à vous lâcher complètement. Buvez, hein. Je vous avais dit qu'on allait se lâcher ce soir, aujourd'hui. Pourquoi ce soir? Allez, on lâche bien, on va alterner. Squat largeur épaule là, tu ramènes là. Squat largeur épaule ouverture, là, tu ramènes pied parallèle. Là, ouverture, tu ramènes pied parallèle. Va pas trop vite. Si tu vas trop vite, tu vas faire un faux mouvement, tu vas te faire mal. Donc là, tu ramènes tranquillement largeur. Là, là, à bas, hein, pour ceux qui ne connaissent pas. Là, encore. Tu alternes. Marcus, on sait très bien que t'as pas de cheveux, cherche pas. Là, regardez. Largeur épaule, ouverture canard. Là, tu ramènes au milieu. Là, hey, là, hey, là. Encore. Là, encore. Là, là,
Encore là. Encore là. Allez, là. Encore là. Allez, encore deux. Une. Et deux. Tu relâches. Hey. On se prend pour des DJ hein, aussi, les coachs. Hein. Soufflez, hein. Super, on est 90, on n'a jamais été autant. Merci à vous. Ensemble, une team. Allez, cardio, là. Jambes largeur, pieds largeur de bassin, pardon. Là, avant, arrière. Monte pas les bras trop. Là, comme le ski de fond, tu vas chercher vers l'avant, vers l'arrière. Le plus, tu dois pas faire ça. Tu serres les fesses. Et là, et t'avances. Pas trop vite pour le moment. Là, là. Encore. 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 Là. Encore. Et là, à ton avis, 3, 2, 1, et t'accélères tout de suite. Là, allez, va, accélère. Encore. Encore. Hey, encore. Tu peux fermer le poing ou le laisser ouvert, comme tu veux. Encore. Tu fermes le poing, tu rajoutes une contraction sur l'avant du bras. Dans la coradialis, là. Là, tu vas sentir. Hein. Là, tu laisses la main tendue. Tu travailles plus en étirement. Là, va. Encore. Avant, arrière. Sens bien l'omoplate en bas. Pense à tes épaules basses. N'oubliez pas épaules basses tout le temps. Encore 5. Allez, t'accélères. 4. Allez, 3. Allez. Hey. 2. Hey. 1. Hey. Tu relâches. Attention quand tu relâches, je vais pas te faire mal au bras. Relâche tranquillement. Est-ce que ça va tout le monde? J'ai chaud, hein. Je commence à transpirer. Gin tonic. Non, je rigole. Ça va toujours ou pas? Marie-Vonne, tu danses? Tu peux aussi. Tu travailles ton cardio en dansant. On travaille notre cardio en dansant. D'ailleurs, il y a une Zumba. Hein. Il y a des Zumba avec mon ami Choukri. Hein, toutes les semaines. Regardez bien le programme. Hein. Il y a un yoga aussi tout à l'heure. N'hésitez pas à faire tous les cours. Hein. Allez, on va repartir là. Pied largeur de bassin, jambes fléchies, cardio. Ouvre, au-dessus, ouvre, en dessous. Va, bras tendus là. Ouvre au-dessus, ouvre en dessous. T'alternes au-dessus, t'alternes en dessous. T'alternes au-dessus, t'alternes en dessous. Tu vas chercher bien loin vers l'arrière. Ne t'arrête pas là. Va là. Pourquoi tu veux pas aller là? Là. Sens bien les omoplates qui se rapprochent de la colonne. Va. Encore. Là. Tu souffles quand tu ramènes les bras vers l'avant. Là. Encore. Hey. 1. Encore. S'il peut, c'est normal, hein, c'est ce que j'ai chanté. Ne t'en pas. Encore. Allez, va. Boum. Boum. Hey, boum. Hey, boum. Encore. Là. Hey. Hey, là, tout de suite, on enchaîne. Hey, non, tu t'arrêtes pas. Tu t'arrêtes pas. Hey, t'es vu? T'enchaînes tout de suite, là. Fléchis tes jambes. Ne relève pas les jambes, là. Réfléchis. Ne t'en passe les jambes. Encore. Va. Vers le haut. Là. Encore. Allez, 5. Là. Hey. 4. Hey. 3. Hey. 3. Hey. 1. Et tu relâches là. Ouvre, en dessous. Ouvre, au-dessus. Ouvre, au-dessus. En dessous. Au-dessus, tu souffles. Allez, encore. Allez, vous n'arriverez pas à me fatiguer en 1 heure de cours. Hein. Il va m'en falloir plus, hein, si vous voulez. Me fatiguer. J'ai vu qu'il y en avait qui voulaient me défier. Encore. Allez, au-dessus. Allez, en dessous. Encore. Là. Et tout de suite, vers l'avant, puis vers l'arrière. Si vous fatiguez, vous vous arrêtez, vous reprenez à un moment donné. Moi, j'enchaîne pour ceux qui veulent continuer. Vous pouvez vous faire une pause, boire un peu et revenir. Là, vers l'arrière. Pas trop vite, n'accélère pas, je te vois. Encore. Et vers l'avant. Là. Encore. Et 5, 4, 3, 2, 1. Tu relâches. Ouh. Ça va toujours? Coucou Emric. J'espère que tu vas bien. C'est cool qu'il y ait des gars. Allez, on lâche pas, on reste entre 85 et 90 personnes, c'est génial. On invite ses amis hein, à chaque séance, hein. On lâche pas. Oh là là, le bassin, c'est n'importe quoi. Allez, on va reprendre tout de suite. Là, talon fesse, là. Encore. Va. Encore, là. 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 Là, si tu veux, tu fais là, hein. Si t'as encore du cardio. Là, voilà. Encore. Hey, là. Sinon, les autres, là. Là, parce qu'on va rajouter les bras dans 2 secondes. Là. 2, 1, hey, vers l'avant. Encore, là. Encore. Continue le talon fesse, hein. Encore.
Eh ouais, Basile, on a chaud, mon. T'as vu, frérot? Allez, go. Allez, Joyce. Allez, Jean-Paul, on lâche pas. Encore, là. Avant, encore. Talon de fesse, bras vers l'avant. Attention, ça demande un peu de coordination. Hein. Arrière, là. Encore. Allez, allez, on continue, on continue. Merci, Laurence. C'est dur. J'ai travaillé, hein, sans jouer avec moi, je t'assure. J'avais pas lui. Là. Hey. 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 Encore. Là. Là. Hey, vers l'arrière, là. Tu lâches pas. Encore. Hey, au-dessus. Là. Ouh. Encore. Hey, allez, on se lâche, là. Souriez. C'est samedi. Samedi. C'est samedi. J'ai pas trouvé quelque chose. Hey. Hey. Samedi, on est happy. Ah, c'est pas mal, ça. Samedi, on est happy. Hey. Encore pas. 5, 4, 3, 2, 1. Et tu relâches. Ouh. Est-ce que ça va toujours? Est-ce que ça va toujours? N'hésitez pas après à aller sur mon compte, hein. Nico-du-bas Endurant Fit. NICO-du-bas Endurant Fit. Comme endurance et fitness collé. Endurant Fit. Pour me dire si ça va, m'envoyer des photos. N'hésitez pas à m'envoyer des photos avec ce signe. Pour me dire si ça a été ou pas aujourd'hui. Des photos, me dire si ça va. On peut se parler en dehors du cours, hein. Mais n'hésitez pas à me laisser des messages là. Hein. Ça va toujours? Super Catherine. Allez, on lâche pas. Encore. On repart. Cette fois-ci, montée de genoux là. Et on rajoute bras avant, bras arrière. Encore. Encore. Là. Allez, go. Va. Encore. Je continue. Hein. Je regarde un peu les messages aussi, moi. Mon danseur. Marivonne, n'exagérez pas trop sur mon danseur. Hein. Ou alors vous me vannez. Je pense que vous me vannez plus. Hein. Allez, on continue. On lâche pas. Là. Montée de genoux. Encore. Là. Encore. 5. Allez, va. 4. Monte bien haut le genou. 3. 2. 1 et tu relâches. Ouh. Jambes tendues pour travailler un peu les abdominaux, pardon. Le ventre rentré. Là. Inspire. Et. Encore. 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 Là. Encore. 5. 4. Le ventre il est rentré. Tu penches pas vers l'avant. C'est ta main qui descend sans les obliques. La dernière côte qui se rapproche du bassin. Tu souffles à chaque fois que ta main touche un genou. Là. Yes. Encore. Va. Allez, encore. 3, 2, 1. Et tu relâches, tu souffles. Ouh. Coude opposé au genou, le ventre rentré. Là. T'inspires et tu souffles à chaque fois que ton coude touche le genou. Attention, pas la rotation de bassin, je veux pas voir ça. Non, c'est le coude qui vient vers le genou. Là. Encore. Encore. 4, 3, allez, 2, va, 1. Et tu relâches, là, j'ai entendu, pied largeur, épaule, tout de suite. Le ventre, il est rentré, va. Encore, va, chercher. Les abdos, tu peux les travailler. Quand tu les travailles, quand tu fais chaque mouvement, t'engages les abdominaux. Là, on les travaille spécifique, va, sur le côté, encore. Encore, 3, 2, 1, et relâche. Wouh. Ça va toujours? Allez, on y va. Ventre rentré, coude opposé. Et 1, et 2, et 3, 4, encore 5, et 6, encore 7, encore 8, va. 10, encore 11, on va jusqu'à 20, 12, encore 14, allez 15, 16, 17, rentre le ventre, 18, 19, et 20, tu relâches. Ouh. Et tu relâches. Ça va tout le monde? On se lâchait ça samedi. Le week-end, et ouais, on a chaud. Je vous avais prévenu que c'était pour tout le monde. Hein. Danser pour la récup, c'est très bon, Laurence. Vas-y, lâchez-vous. Ouais, je veux vous voir, moi. Hein. Encore. Ça va, Dominique? Ça va, Louise? Et ma commande. Encore. Alors, lâche pas. Ventre rentré. Jambes, pied largeur des bassins. Là. Pied largeur d'épaule, pardon. Là. Tu rentres le ventre, tu souffles.
Encore, tu peux faire pied largeur de bassin, mais c'est mieux largeur d'épaule, tu vas chercher plus loin. Sur le côté. Ne penche pas vers l'avant, là. Allez, il reste plus grand chose. 4 minutes et après c'est la récup. Encore, va. Encore. Va. 3, 2, 1, et tu relâches. Ouh. Tout de suite, ventre rentré là. Et 1, 2, 3, et 4. Encore 5, 6, 7. Allez, allez, va, on finit sur les abdos. Et nation. Encore. 5, 4, 3, 2, 1. Et tu relâches. Ouh, tu souffles. Buvez un peu d'eau. Marchez un tout petit peu, on va le faire une dernière fois. Ah, je me prends pour Bob Sinclair. Il va faire un concert en haut de l'Arc de Triomphe lundi. Je me prends pour lui. Ah, salut Tim. Ça va Tim? J'espère que ça va. Tim danse, hein. Come on. Hop, allez. Dernière musique. Sur celle-là, on donne tout. Dernière. C'est ça, Tim. Tu lâches pas. Dernière. Dernière. Coucou Soso. Coucou Soso. Là, hey. Pied largeur épaule, tu rentres le ventre. Là. Encore, ils sont tous là, mes potes. On y va, là. Encore, on rentre le ventre et on souffle à chaque fois. Encore, va. Va. Encore. Allez, allez, va. Encore. Là. 5, 4, hey, 3, hey, 2, 1, et tu relâches. Là, coup de pose de genou tout de suite en hanche. Ventre rentré, et bim. Encore, va. Hey. Et le racing, là, on lâche pas le racing, la gardère, là-haut, le coq sportif, on enchaîne. Tout de suite, là. 1, 2, hey, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jusqu'à 20, 13, 14, 15. Hey, hop, allez, va. Hey, 19, et 20, tu relâches. Soso, t'es là. Salut Axel. Allez, encore là. On est reparti, dernière. Va, 1 minute encore. Boum. Encore, va. Tu lâches pas. Tu lâches pas. Allez, Racine. Oh, le club, là, on y va, on enchaîne. Encore, hey, pied largeur épaule. Là, tout de suite. C'est les dernières, va. Encore. Tu peux rajouter. Là, encore. Encore, 5, 4, 3, 2, 1. Et voilà, souffle. Soufflez un peu, buvez un peu d'eau, on va passer à la récup. Là, la décontraction, on va calmer un peu. Ouais, ce soir, il va pleuvoir, j'ai chanté. Je sais. Fallait pas. Allez, soufflez un peu, buvez de l'eau. Attrapez votre tapis ou votre grande serviette pour vous allonger sur le dos. Pas d'étirement aujourd'hui, Lucré. J'en peux plus. Je dis tellement de bêtises qu'en fait, c'est ça qui me fatigue. Tu peux danser avec le croissant, Axel. Ouh, ça fatigue, hein. Allez, on s'allonge sur le dos tranquillement. Allongez-vous tranquillement. Allongez-vous sur le dos. Pas d'étirement. Vous les ferez dans un quart d'heure. Après, vous me demanderez si besoin. Sinon, vous les avez en replay aussi, hein, sur le compte de Lagardère. Hein? See you, Christine. C'est dommage que tu fasses pas la détente à chaque fois. Allez, on s'allonge sur le dos. Les bras le long du corps. Les yeux fermés. Et là, on va se détendre tranquillement. On va se détendre tranquillement. Sur du Nina Simone. Fermez complètement les yeux. Essayez de vous connecter au maximum avec votre corps. Voir s'il y a des tensions. Si ça va mieux. Si ça va moins bien. Il faut garder ce temps de récup. Rester à plus de 80. Il faut qu'on garde ce temps de récup. On ferme les yeux complètement. On essaye de faire un petit scan du corps. Voir s'il y a des tensions. Si ça va mieux. Si ça va moins bien. On commence au niveau du bas du corps. Et on remonte tranquillement. On commence sous le pied. Orteil, voûte plantaire, garde les yeux fermés, tu gardes les yeux fermés. Garde ce temps de récup pour toi, profite, ferme les yeux. Allez, on se détourne. Ne dites pas bêtises, les gars. Fermez les yeux complètement. Relâchez les muscles complètement, essayez de vous connecter un maximum avec votre corps, voir s'il y a des tensions, si ça va mieux, si ça va moins bien qu'au début de la séance.
et écoutez cette musique, vous avez 3 minutes de récup. Coucou Émilie. C'est cool d'être venu, merci. Encore. Profitez de ça. 3 minutes de récup. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Allez, profitez, profitez, les yeux fermés, bras le long du corps. Encore. Allez, on reste, on a les yeux fermés, on profite. Bras le long du corps, le corps est complètement relâché. Encore 1 minute 30 de récup, profite, garde les yeux fermés. Pense à bien souffler, à bien inspirer en ouvrant la cage thoracique sur le côté. Et à souffler, tu fermes la cage thoracique. T'inspires, tu ouvres et tu souffles, tu fermes pour faire redescendre le cœur en fréquence. Tu penses à bien souffler, ça va faire redescendre le cœur tranquillement. Encore. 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 It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. 30 secondes. Linda. Hey, tout doucement, tu vas pouvoir réouvrir les yeux, tranquille, va pas trop vite. Attention à la lumière de chez vous, ça peut tirer un peu dans les yeux. Si vous êtes sur la terrasse, si vous êtes à côté de votre piscine, c'est pareil. Tranquillement, on se réveille. Très bien pour ma première, je reviendrai. Bon week-end. Bah, super, merci Sophie. Au plaisir quand tu veux. Cathy, tu découvres? Eh ben, coucou, enchanté. J'espère que ça t'a plu. N'hésitez pas à en parler autour de vous. Merci Soso, c'est gentil. Axel, arrête de dire des conneries. Arrêtez de dire des bêtises sur le live, s'il vous plaît. Soufflez bien, soufflez bien. Ça va top, Marie? Est-ce que ça va? Dites-moi si ça va. Si vous avez des questions, je prends toujours 5 petites minutes à la fin. N'hésitez pas à me dire s'il y a eu des tensions, ça va mieux, ça va moins bien. Les enfants aussi. Ouais. Bah cool, Cathy, c'est super. Merci à toi. Les enfants, vous pouvez le faire en famille. Hein. Tous mes cours sont adaptés de l'enfant à la personne plus âgée. Donc il n'y a aucun problème, tout le monde peut le faire. Ça va la famille Checroun, la famille Gérard, on est tout le temps là? Ah voilà, Gérard, on est là. Jim, bonne humeur. Merci Catherine, merci à toi. Merci Anita. C'est vraiment top, merci. Ton compte, ah oui, alors si vous voulez me poser des questions, mon compte c'est Nico, Nico, Enduranfit. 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 Nico, Enduranfit. Donc, n'hésitez pas à m'ajouter, me poser des questions. De toute façon, nous, on va se voir de toute façon, chez la Gardère, hein, au Racing. On se verra quand on pourra. Mais d'ici là, on ne vous lâche pas. Hein, n'hésitez pas. Nico, Enduranfit, si vous avez des questions. Je vous remercie beaucoup, Nicolas. C'est super. Merci à toi. Merci à toi. Bon week-end. Super secours. Merci, Dominique. Bon week-end à toi. J'espère que ça a été. Super dynamisme. Débuté. Merci. Merci, Hervé. Bravo à toi. T'inquiète pas, on ira faire une séance après, nous. Bon week-end tout le monde. Merci Jean-Paul, bon week-end Joyce. Allez, on est encore nombreux, on est encore 68 à 4 minutes de la fin, vous pouvez me poser plein de questions. Merci à toi Hervé, merci à toi, j'espère que ça t'a plu.
Merci Cathy, super musique. Ouais, la musique, n'hésitez pas à venir sur mon compte. Je vous explique toutes les musiques que je mets. J'essaye de changer à chaque séance une nouvelle playlist. Donc ça me fait beaucoup de boulot en plus. Je me prends un peu pour un DJ. Hein, Bob Sinclair, il a qu'à bien se tenir. Non, je rigole. Et David Guetta aussi d'ailleurs. Et voilà, donc vous verrez normalement chaque séance, il y a une playlist différente en fonction du cours. J'essaye de vous garder des musiques que tout le monde aime. Hein. Merci Musique Top, merci à toi. Merci Nathalie, bonjour, y a-t-il un replay? Ouais, Nathalie, normalement, s'il n'y a aucun bug et que j'arrive à l'envoyer à ma responsable, normalement, il n'y a pas de bug là. Donc normalement, il sera en replay d'ici ce soir, sans problème. Pour les douleurs à l'épaule, quel exo on peut faire? Soso, tu viens en privé, je te dirai, t'inquiète. J'ai ton compte, il n'y a pas de souci. Bon week-end Nico, merci, à très vite. À quand la prochaine Lucré? Mardi la prochaine. Merci Dominique. Je vais faire pour récupérer ton cours le plus tard. Sur le compte de Lagardère. Pour ceux qui me demandent, c'est la semaine prochaine, le prochain cours, mardi. Vous allez recevoir là, normalement, vous les avez reçus hier, le programme de la semaine prochaine. Il y a mardi pour moi et samedi prochain. Mardi, on recommence gym tonique. Hein, donc on arrête télétravail pendant 1 heure. Ça sera 10 heures normalement. Prochaine séance, type de cours. C'est gym tonique mardi normalement. Comme aujourd'hui, avec une nouvelle playlist. Dites-moi là si vous avez une idée de... Est-ce qu'on peut faire une playlist adaptée? Qui veut Daft Punk? On peut faire une spéciale Daft Punk, on peut faire une spéciale Michael Jackson, on peut faire une spéciale Prince. Dites-moi là si vous avez des idées. Sinon venez en privé, vous me dites. Pour les musiques. Oui, programme reçu hier. Voilà, super. Donc moi c'est Gym Tonic mardi et Gym 12 samedi. Donc vous pouvez faire les deux, il n'y a aucun problème. C'est adapté à tous. Si vous avez des douleurs, vous pouvez le faire quand même. Ça continuera pas après le confinement, Axel, malheureusement, parce que nous, on retournera au club. Enfin, si on peut. Alors, pour le moment, le club ne sera pas ouvert, hein, donc il y aura toujours des cours sur Internet. Moi, je vous lâcherai pas, vous inquiétez pas. Je serai tout le temps là pour vous, il n'y a aucun souci. Ah, il va rester 2 minutes. Dites-moi si vous avez Michael, spécial Michael. Allez, comme tu es la première à l'avoir dit, je pense qu'on va faire ça. Hein. Chanson française, Lucré. Celle d'aujourd'hui c'était super, merci Marivonne. Ouais mais on change un peu hein. Tu sais chaque séance j'essaye de changer. Allez il reste 2 minutes. Daft Punk, ok, ouais je vais voir. De toute façon on fera une spéciale de beaucoup de choses. À mon avis on est encore là pour quelques temps ensemble. Vous inquiétez pas, Stevie Wonder aussi c'est pas mal papa. Allez dites-moi les dernières questions là. Ah je vais m'enlever un peu. Est-ce qu'il y a des questions? Je vais mettre comme ça parce que sinon on dirait Jésus. Spécial bonnet M. Ah oui pas mal Dominique. Pas mal ça. Aznavour aussi, pas mal, ouais. Merci Max. Merci grand-père. Anne, tu connais Scar Electro, sympa. Oui, Anne, je connais très bien, ouais. Ouais, c'est cool. Après, il faut que ça parle à tout le monde, Anne, c'est ça le problème. Donc, je pense qu'on va faire une spéciale, soit Michael Jackson, soit... Putain, je perds ma voix, on dirait j'ai une voix très aiguë maintenant. Soit Daft Punk. Daft Punk, c'est pas mal, hein. Ça bouge bien. Pour une gym tonic, c'est pas mal. Puis ça change un peu plus récent. Ça peut être une spéciale David Guetta, Bob Sinclair, ça peut être n'importe quoi. Hip-hop aussi, ouais. Pour elle aussi. Oh là là, j'ai du taf, hein. J'en ai des choses à faire. Ah, il reste 50 secondes. Je vous dis à mardi. Merci d'être venu. Gros bisous. J'espère que ça vous a plu. Et voilà, je vous dis à mardi. Bisous le Racing. Le coq. À mardi.